Un día como hoy, 14 de julio, pero del año 1953, fallecía el poeta y dramaturgo Julio Correa. Julio Correa Miłkowski nació el 30 de agosto de 1890 en Asunción, hijo del portugués Eleuterio Correa y la paraguaya Amalia Miłkowski. Comenzó a publicar sus poemas en el año 1926. Su creatividad estalló con la Guerra del Chaco. Sus piezas en idioma guaraní fueron recibidas con gran éxito y en ellas se destacó como autor, actor y director. Hacia el año 1947 se mudó en una quinta en la ciudad de Luque, en donde siguió escribiendo poesías, cuentos y obras de teatro, como por ejemplo Toribio, Caray Ulogio, Guerra Allá, Sandía Ibihuí, Carupocá, Sombrero Caá, Pleitoriré, cuentos como Nicolásita del Espíritu Santo, entre otros. Se casó con Georgina Martínez, actriz, y con su elenco recorrió cada rincón del Paraguay. Falleció el 14 de julio de 1953 en la ciudad de Luque, dejando un legado muy importante para la cultura paraguaya.